Déshabillez-moi, chantait Juliette Gréco, ajoutant aussitôt, mais pas tout de suite, pas trop vite. Sachez me convoiter, me désirer, me captiver. Et oui, on peut désirer ardemment quelque chose et quelqu'un est brûlé de le posséder, au point de ne plus aspirer qu'à cela, de ne plus avoir goût à rien d'autre. On espère, chaque jour, un miracle, qu'on rêve de voir se réaliser, qu'on désire que cela se sache et on espère le dire correctement. Encore faut-il savoir construire les verbes exprimant le désir et l'espoir. Car un grand nombre de verbes exprimant le désir et l'espoir admettent un complément qui représente précisément l'objet ou la personne désirée ou espérée. Ce complément peut être un groupe nominal ou un prénom, désirer une récompense, désirer la réussite. Et oui, désirer, c'est avoir envie pour soi et pour autrui de la possession, de la réalisation de quelque chose. C'est aussi un synonyme atténué de vouloir. Mais désirer quelqu'un signifie éprouver pour elle ou pour lui un attrait sexuel en général. C'est un vilain amant qu'un homme qui vous désire plus qu'il ne vous aime, écrivait Monriveau. Je répète, c'est un vilain amant qu'un homme qui vous désire plus qu'il ne vous aime. Et oui, on peut désirer, on peut aussi aimer. Une femme peut par exemple désirer un enfant et en faire part à son conjoint. On peut aussi désirer de voir les choses se réaliser. On se prend à espérer. On peut aussi ainsi espérer la victoire. Bien d'autres envies peuvent voir le jour dans le désir et dans l'espoir. On pourrait ainsi envier ou souhaiter, vouloir ou attendre. Envier le premier de la classe par exemple. Souhaiter une belle chose. Vouloir la reconnaissance. Attendre la bonne nouvelle. Escompter le succès. Ambitionner un nouveau poste. Briguer la présidence, qui sait, ou convoiter la femme de son voisin, même si c'est péché. Dans certains cas, le verbe vouloir peut aussi admettre un attribut comme je te veux. Et oui, je te veux comme collaborateur, comme collaboratrice. Je te veux comme compagne ou comme compagnon. Je désire, c'est réussir. Et le mot j'espère, eh bien c'est recevoir. Désirer, souhaiter, vouloir, espérer. Que ce soit désirer, souhaiter, vouloir. Par exemple, je désire que tu me rendes visite. Je souhaite que éventuellement tu viennes me voir ce soir. Je voulais faire ta connaissance. Ou j'espère que tu me rendras tout simplement visite. On peut espérer aussi la réussite. On peut espérer changer. On espère que le temps change. Ou que le temps va changer ou va changer telle et telle chose. Ou on peut avec le temps désirer que tout change, tout simplement. Mais quoi qu'il en soit, le désir reste là. L'envie aussi. À nous de voir ce que l'on en fait aujourd'hui. Car les espoirs sont permis. Se faire désirer, c'est une bonne chose aussi. Ou faire tressaillir le désir. Quand une personne dit « je ne vous espérais plus » et que vous arrivez, c'est comme une caresse d'un souffle chaud en été. Et puis faire espérer
permet de laisser espérer, ce qui veut dire promettre également. À aspirer, à viser, à prétendre, à s'attendre, à brûler de rêves, de désirs, d'envie, de souhaits. Tendre les bras vers quelque chose. Soupirer ou languir après quelque chose. Avoir du goût pour quelqu'un ou pour quelque chose. Avoir des vues sur quelqu'un ou sur quelque chose, lorgner. Tabler sur une activité ou compter sur telle et telle personne ou telle situation pour nous aider. Être tenté par telle et telle situation ou telle et telle personne. Avoir foi en soi, en l'univers, en l'amour. Croire en, pour espérer en. On pourrait en effet rêver d'une belle histoire d'amour, avoir des vues ou lorgner sur une belle réussite, aspirer à entrer en contact avec la providence et l'abondance, languir et soupirer après elle et brûler de la posséder. Quel que soit l'emploi que l'on en fait, si l'on peut, faites-le toujours avec sincérité et gentillesse, que ce soit souhaiter à un ami de réussir par exemple, vous apportera la réussite. Je te souhaite bien du plaisir. C'est une expression magnifique mais qui vous en apportera aussi. Et vouloir est une bonne chose à condition de ne pas être dans la rancune, à condition de former un projet sain pour ne pas tuer celui de quelqu'un. Désirer, se laisser désirer. C'est une très belle chose car une attitude permet de désirer franchement ce que l'on souhaite en réalité. Mais éviter de faire des choses qui laissent à désirer. Faire les choses avec amour et avec joie, sinon ne pas les faire du tout. On continue à espérer, même si on est toujours sans nouvelles. Il faut continuer à espérer. Je crois que je vais réussir, j'espère, c'est-à-dire que je le souhaite. Pour toi, cher abonné, à toute heure. On ne peut désirer ce qu'on ne connaît pas. Tu cesseras de craindre en cessant d'espérer. La crainte et l'espoir qui paraissent inconciliables sont pourtant étroitement unis. Malheur à qui dit qu'il n'a plus rien à désirer. Il perd pour ainsi dire tout ce qu'il possède. On jouit moins de ce que l'on obtient que de ce que l'on espère. Point n'est besoin d'espérer pour entreprendre, ni de réussir pour persévérer. L'on espère de vieillir et l'on craint la vieillesse. Eh bien, la première citation, on ne peut désirer ce qu'on ne connaît pas, nous vient de Voltaire. La deuxième citation, tu ne cesseras de craindre en cessant d'espérer. La crainte et l'espoir qui paraissent inconciliables sont pourtant étroitement unis, nous vient de Sénèque. La troisième citation, malheur à qui n'a plus rien à désirer. Il perd pour ainsi dire tout ce qu'il possède. On jouit moins de ce qu'on obtient que de ce qu'on espère, nous vient de Jean-Jacques Rousseau. La quatrième citation, point n'est besoin d'espérer pour entreprendre ni de réussir pour persévérer, nous vient de Guillaume de Nassau, dit le taciturne. Et la dernière et cinquième citation, l'on espère de vieillir et l'on craint la vieillesse, nous vient de La Bruyère. Alors continuez à espérer, continuez à désirer, car le désir et l'espoir sont des choses qui nous permettent d'avancer. Soyez bénis mes chers amis, gratitude infinie.